Ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. October ita nung asürtem idaki kuinaka arua lir. Aser ano online nung shirnoksa pei kidang nungi reprangdar, nenok ajak ken na amendakji nokdaktsü ni mepishir. October ita nung asürtem. Kanga dang pelar. Arogo nungertemi nenok atema temoatsü meshia sarasademtsütsü tamendakdak ni lai ka yamai azünger. Yakob tapu 1 tukong 17 nungi 18. Sempet tajung ajak aser tapensaba ajak temaba nungi lir. Aser tesangwatem tebu shiba melenshiba aser meyipshiba aküm mali, pa nungi item ajak lir. Pai yangluba mezüng tejang tapu ka asenok asütsü asoshi, pai pei mulungba amato, ochi o agi asenok südaktsü. Ne takümji Tsüngrem nungi sempet tajung ka, aser ano ne taküm asoshia Tsüngrem temeim aser taoji sempet tapu aika ne nem agütsüogo, Tsüngremi moatsütsü. Sarasademer. Taküm Tsüngrem, ne temoatsü aser ne temeim yimli bilem tulu asoshi, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Iba tebur tajung anepdang, arogoburtem, koi nangka oba nai na külemtsüsa mapang tajung, tensa tajung bener arutsüogo, ne nem tenüngsang agütsür. Tanü Kibuba onok külemi longjemer ne dang October ita shirnoksa aso, parnok asoshi onoki temoatsü meshia sarasademtsür. Taküm na nungi lir, sempet na nungi lir. Kechisarena temoatsütem ajak na nungi lir, Kibuba. Onoki parnok taküm asoshi arishi ano talang meshitsür. Nai arishi moajang. Aser iba den Kibuba taküm tajung anema aliba tashi tasen Kibuba nai moajang ta sarasademtsür. Kibuba parnok taküm nung teti tepela oba nai moajang. Kar danga shirang balala agi tonger, shisabulu khuret nung timtema lir. Kibuba nai iba mapang nung taneptsü agüjang ta onoki sarasademtsür. Kar danga makamai tia nung, koda masüba tia nung, shisabulua lir, Kibuba nai parnok nem temoatsü agüjang, alirongsen temoatsü oba nai agüjang ta sarasademtsür. Kibuba, tanü koda tepela nung nai toktsü, yamaji Kibuba, ne taochi aser ne yimli bilem ajanga taruba küma yamai, iba tepela nung tasüba anogo mungtettsü asoshi oba onoki ne dang taochi meshitsür. Kibuba nai parnok moajang. Arishi talang den, tepela aser tanela nunga temoatsütem, Kibuba nai maneni moajang, anogo aben oba nai len aniang ta Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang taochi temoatsü meshia sarasademer oba ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Lai ka yamai azünger. Saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kang agi atutsü. Parnok asemtsü aser anisü tamalitsü. Parnok jajatsü aser melulatsü. Tsüngrem moajang asenok ajak moajangma. Mapang talangka dang asenok Deobar anogo tekülem ki lapoka mekülemteti dang arur. Tanü mezüngbuba Tsüngremi asenok nem tensa mapang tajung moajang ta asenoki sarasademba ama, Tsüngremi tensa mapang tajung moatsür, na ni tekülem kidangi arutettsüsa moatsüogo tenüngsang agütsüdi, aser iba anepdang koinaka pa külemtsü asoshi, iba tekülem kidangi sarasadema jemalua itogo nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizükba ibaji shisemer. Talisa iba anogo ya asenok asoshi kanga dang tongtibang anogo ka. Tintet rogo asoshi, sarasadema arishi anema aliba meshia mongtsüba anogo ka. Yangi tsüraburtem, senior citizens tem, koinaka arua lir nenok ajak dang Happy Senior Citizens Sunday ibaji lemsateper. Tsüngremi nenok ajak arishi talang aser anema aliba moajangma. Asenok teni tanü agia aotsü sentong yamai züngashidi. Dimapur Ao Baptist Arogo Tankan Fellowship, tintet rogo Sunday sentong anogo October 3, 2021, mapang 11baji nungi. Sentong anir Mrs. Ena Mongla, Tsüngrem o Reverend Kika Jamir. Ka, sarasademtsü Mr. N. Lanu Aier, ana temejaken Miss Imtikümla Aier, asem tintet rogo asoshi sarasademtsü Reverend Kika Jamir. Pezü, tayongzükba o Mr. Temsenongsang. Pungu, tenla agizüktsü. Trok, onük tebur junga litetba tintet taküm, 1 Samuel 12 tukong 1 nungi 5. Tenet, tatem sarasadem telok, pastor-i tembangtsü. Yamaji asenoki ka ken ka ken ta agiaotsü tang piano ajanga tekülem lenitsü asoshi mapang agütsür. Sentong nung aliba ama sarasademtsü Mr. N. Lanu Aier Deacon, tang arua sarasademtsü mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, alima tamang tia kati menaba, Covid wara tulu agi, taküm jenti samaba den, nüburtem akiama sentsü semongtsü makoki, tetsübu tatenden tulu agi onok mokbanga aküm. Meimchirtem kümzüka yutsü asoshi, ne tekülemdak iba Deobar anogo, ne temeshi tenlaki lapoka, külemi külemtsü makoki, mapang talangka onoki menung rasüta liarogo. Aji oda saka Kibuba, onok nungi iba wara nai akinang ni ta onoki sarasademba ama, nai iba wara tajungba kümdakja, onok mulungjang kishi lapoker, ano tanü nungi tenzüka, taba kübok aliba fellowship ajak nung, ne tekülem dak tenla kilapoker, ne chirtem ajak sentepa, na külemtsü iba maongka tulu agütsü nung, Kibuba onoki külemi longjemer nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, iba wara ajanga kinungtsü sama adoker, kibong aika nung kinungpo mali, kibong nung kinunger ajaki meim tila jala, kibong nung ajaki sena aliba jabaso, iba kümli nungi sama adoker, temulung shiranga menungra aliba kibongtem aika dang kümogo. Kibuba taküm Tsüngrem, onok alima shi tashi agi iba ya anisüngzük agütsütsü makok. Saka na ajak aoksang Tsüngremi, parnok taküm shia mulungjang nung anisüngzük aser tesünep apokjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ano alima wara balala, tapu balala tashidak agi, shirangba purtem koi naka hospital balala nung, aser pei kidang taneptsü agina lir Kibuba, onoki parnok asoshi sarasademer. Ne taochi taka talang agi kongshia, nai parnok taküm shia nem taneptsü agüjang ta sarasademtsür. Kibur taküm Tsüngrem, tongtibangsa ano, tanü ozü arogo kübok kibong ana nung tasüba ajurur, takok marokjema mangyim tia nung lir. Kibuba onoki item kibongtem asoshi sarasademtsür, nai parnok nem tesünep agüjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba taba chirtem koi naka Naga lima nungi pilar India lima tesem balala nung alima education shisatsü anütsü asoshi purokshia lir. Kibuba, onoki parnok jala jabasotem asoshi sarasademtsür. Alima wara tamajung, temenen tasa tamajung, jentia kidang makapanga ali nung, item ajak nungi ano koshia pai toka nai parnok taküm temaniang ni ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tang koba NPSC Technical Combined Exam agidagi taba kübok aliba jala jabasotem koi naka iba exam agütsüdagi nai parnok taküm shia nem tangatetba shisatsü agüjang aser parnoki meranga bushiba nung Kibuba na tena jenjang kakabo ngutettsü nai parnok nem temoatsü meküplokjang ni ta sarasademtsür. Kibur taküm Tsüngrem, tanü taba kübok aliba fellowship ajak nung tintep rokotem asoshi onoki sentong yanglua agidang, Kibuba taküm Tsüngrem, tongtibangsa ojalatem, obalatem koi naka iba arogo nung nai arishi talang moaja, tanü tashi anema tokja lir, onoki ne nung kanga dang asanger. Nai parnok takümtem tetsüng agi temang tia, nai agütsüba arishi anogo matong tashi, parnok tekolak aser temulungjang shitak lia Kibuba, tanela nunger nemshir Kibuba, nai kodang jatir parnok renema tatsü, nai parnok nem iba taoji maongka lapokjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, onok kibong nung, lokti nung, Tantsü tambu akümdong kanga dang nüngdaker. Anungji, nai maneni, parnok takümtem, arishi talang moajang, aser anema aliba taküm moajang ni ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba tintet roko sentong nung, iba tangkan fellowship sasep nung, koba sendonger nem alir, mendeni anir, shilem agir ajak, ne tanela inma nung ajungkoda amshiang. Tongtibangsa, ozüsa nüker shibai, ne tulu bener arutsü, sarasadema mokroma lir Kibuba, nai iba taküm ne tanela inma nung ajungkoda. Tesenteper ajak temoatsü angutsü nai, nelar taküm ajungkoda amshiangma. Tang nungi tenzüker Kibuba, item sentong ajak, ne nem bendanga agüja sarasademer, saka Kibuba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Temeja ken ka agi telok ayongzüktsü asoshi yangi Miss Yimtikümla Aier nem mapang agütsür. Ni asenok den adentsüba kenji pa angutsü. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Ken tajung tuluki pela agizüker, Tsüngremi ne taküm talidang moajangma. Tentet rogo asoshi sarasademtsü Reverend Kika Jamir tang mapang agütsür. Tintet rogotem koikar wa lir, nenok ajak maneni pela agizüker, aser sentepa aliba pur ajaki nenok nem aküm agütsür, Tsüngrem tenüng asanger. Ni Tsüngrem o azüngtsü, aser nenok mena alidakji, yamaji liadang sarasademtsütsü. Tain asünung, nokdang ta shisa masü, tetsüng ashirtem dang ashi walitsü akok. Anungji nenok mena liadang ni sarasademtsütsü. Tsüngrem o ka ajanga, yamai moaja azünger. Tenüngsang Ken 37 tekong 25, 39 lir azüngtsü. Tangbo ni tambur kümogo, saka kü lanua nungi temeshibur senzüka yutsüba ni mangu, 39. Temeshibur tekümtetji Kibuba nungi arur. Timtem mapang nung pa parnok mitsa lir. Kibubai parnok yarir aser kümzüker. Pai parnok tamajungbur nungi kümzüker. Kechiaser parnoki pa dak shinok. Tsüngrem o ajanga tentet rogotem ajak Tsüngremi moajangma. Ni sarasademtsüdi. Tematiba nung aliba kodaker Tebu Tsüngrem, maneni anogo tulu asoshi na tenüng asanger. Tanü Dimapur Town Ao Arogo nung tentet rogotem koika nai moatsüogo, arogo aküm tulu lir, alima asoshi aküm tulu lir, kibong asoshi aküm tulu lir, parnok sayu, parnok lenisüba, parnok shin o, item ajak agi tanü tashi alima arogo anidagi, lokti anidagi na tenüng asanger. O Kibuba, tashi piyonga parnoki service nung active sa inyaka arogo, alima parena yamaji business balala nung, aliwadang balala nung parnok lia arogo. Tanü tentet rogotem parnok Kibuba shibai kümzüka aru, parnok lenisüba kübok ano maneni Kibuba, nai parnok arishi anogo taküm tajung toksüba tepiyong alima aji oda aotsü. Onok asoshi itemi korang, itemi onok asoshi jung ama lir, item tentet rogotem onok asoshi ajok tajung ama lir, amangdak sangwa milentem ama parnok lir. O Tsüngrem, onoki na tenüng asanger. Maneni Kibubai parnok maniba tashi agüjang. Alima chiyongtsü lir. Saka Kibuba Yisu nai shiogo, nisungi am tesagi malir. Saka Tsüngrem pa nung yadokba oshi agi dang taküm alir. O Kibuba, alima mozü agi agütsütsü makokba tashi, telonglen tashi, nai parnok ajak nem agüjang. Tain akümdang anibilema akümba, shimelang nung, tezütera nung, tenüktelen nung, tashi mai jenti alitsü. Saka Kibuba, nai parnok nung tashi tasen agüjang, azü tasen ka tokdakjang. Tetsü tasüdang ama, shi lanuküm shia, süshia, shilua arua lidaktsütsü, no tenangzükba tulu lir. Tebu tanaben adoka lidaktsütsü, Tsüngrem nedak ain lir. Kibubai item tsüburtem moajang. Arishi anogo talang Kibuba nai agüjang. Parnok tebang tebili nung shi nung inokjang, ai nung inokjang. Aser Kibuba alima asoshi shindakjang, pongmangdakjang, jembidakjang. Anogo shia parnok taküm shisatsü nung adokba agi alima mesütsü. Hermon tenem ama Kibuba, Hermon tenem koba nungi azüngtsü yima alur yamaji parnok lidakjangma. Kobai ayongnutem mesür, Galil temeket nung koda mesür, azüngtsü ayimba ama, parnok tenük nungi tanela nüktsü ayimba ta nendaktsü. Item tsüburtem taküm alibaji alima suitsü asoshi nükdang tajung ama, aji oda Kibuba nai parnok moajang. Tsüngremi parnok ya tashi anir aruba atema tenüngsang agütsürgo. Parnok melira Kibuba alima ya azüngmia ka dang akümtsügo. Kibuba item tsüburtem nai todoktsü mano, moajang mano ta sarasademer. Kibuba shibai ya tashi anir arogo, ne tenüng asanger. Kidang mena lirtem, tekülem kidang tanü yangai ta mena lirtem, parnok ajak taruba küma, iba senior citizen kasa anogo nung arishi taküm tajung la tongtettsü nai moajangma. Kibubai arogo nung tentet rogo jenti moatsüba asoshi tenüngsang agüja, parnok atema ne tekümtet meshitsür. Parnok asoshi, sobaliba aotsü asoshi, tashi tasü meshija. Temala nungi Kibubai parnok dak sangwa yalokjang ta sarasademtsür. Nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi tintet rogotem ajak moajang. Tayongzükba o tsürabur Mr. Temsen Nüngsang nem tang mapang agitsü mapang agütsür. Temeim mendeni anir, tetidang akümtsübo aliba sanaker. Aser tanü iba tekülem nung koika tentetogo. Nenok ajak dangi tamasa Tsüngrem temeim salem. Senior citizen ajak tenüng nung ibaji metetdaktsür. Ni tang tashi ano atura amai dang temulungjang nung bilema liasü. Aser kodang iba program ka nem bener aotsü, aya ya ni jembitsü mena ta asünung, parnok ya shibaji, ano iba tambu rongnunga tambu hisap nung nungloktsü ta asüdang ni kanga dang aoksa liasü. Aser ni jungjunga bilemdang nung, joko senior citizen ya iter küm aika ajanga arua toko liasü. Asenok iba kapi tokara tamajung den raratepa arudang, asenok tekülem kijiang tetsübutsü ka mai kümdaktsür, ochi nungi repranger, telungi ya sarasademner, menungrar, saka ki lapoka aitsüba tamakoktsü ta mapang talangka atemshia lir, tanü nungi iba sentong tenzüka ano asen Tsüngremsa maneni külema aotsü. Teba nung Tsüngremi iba sentong tajung moatsü nung asenoki Tsüngrem tenüng sangdi. Tanü nungi tenzükbaji joko teti atema asenok arogo nung department koi lir, department ajaki kecha tera ta makai mapa ajunga bena otettsüsa Tsüngremi asenok nem teti atema iba lenmangji lapokdakjang ni ta iba nungdang masü saka asenoki kibok sarasadem nunga teti ibaji bilemteti ta ibaji ka ayongzüker. Wara tamajung den rara arudang, asenok tenük amoadokba tanang sak rama sakdang, asen arogo nung, asen arogo pungar arurtem, arogo nung tintet, arogo nung putisür, nokdang tajung aika joko asenoki parnok tenük agi iba lima nungbo mangutsü ta. Parnok menden tazüng aika angudang, kanga dang sasa bilemer, saka iba ya alima yimya, yokpishia aliba amaji, meimchir, arishi tatsü, arishi aser anogotem, südaker süksendang nung ya tekaraba aor tebaji asenoki iba nungi tali angajemdi ta ibaji ayongzüker. Ashi parnok aliasü nungbo tanüba ya parnok ola osa ajanga asenok ya temoatsüko teka angur lila ta bilemer. Asenok meimchir yimya agi kodang küm 70 ta shia arudir, joko mazüngi dang yimten mapa balala, arogo mapa balala, lokti society balala nung mazüngi dang inyaka aliba ajunga do pongtoker, joko parnok ya aji magitsüsa kümer, ta asüdang yimya agi tashi alur power, aser takümjia rongjena kümer. Idangji pai küm 70 ajanga aruba do, Meyipa oa ibaji züngdanga pa tsüngnep to reprangtsüsa kümer. Nia iba amaji reprangdang nung, asenok taküm ya arishi talang liaka, küm 70 liaka, 80 liaka, 90 liaka mesüra 100 tashi ja liang. Saka nisung ka taküm nung, asenok araksa inyaka lokti tenzükba nung, Tsüngrem tenzükba nung inyaktsübajibo tsürara ta bilemer ni. Asenoki küm 70, 70 tongerbo aji jo tintet ogo. Tetezü küm 70, küm 60 tongerbo tintet ogo. Sa küm 69 asüdangji koba inyakteter, ibaji dang nüngdaker. Ni bilemer iba mapang nung, society balala nung sang, arogo balala nung asang, yimten yimsüsüba nung asang, nai koba mapa, Tsüngremi nungloktsüba, Tsüngremi agütsüba, sempet ajak amshia, ochi shia, Tsüngremi agizüktettsüsa koba mapatem inyakdir, iba jang asen tianglur Tsüngremi asenok nisung shia, erzüngja kar, kodang asen tianglur dangi odir ajang bena otsü südi ta bilemer. Kechiba süra, tayin kümer, joko temang nung tashi mait, ama tama agi tonger, terben jiyongoka ni ano kü nem aji magütsür ata. Süngo jembet dang jemdakjaka süngo magütsür ata. Asenok ajaki arishir, arishir, arishir ta ji aikati amshia arogo, ngua arogo. Iba mapang tashi nungibo asenok tanela tekümtet, teti tanela tekümtetji iba mapangibo mangutsü südi ta bilemer. Anungji iba taktangi maitang, shirnok aturar lir, shirnok lanur lir, iba teküp nung, pok nung alidangji, item ajakji apensa, asadanga, na kobi ka arur, ano kobi ka aotsü, mesüra koba tashi nemer, mesüra ano renemtsüba kodaka nunga lir, item ajakji asadanga, inyaka aru nungang, ajang, tayin kümer na mesasatsü ta bilemer. Arogoji nübur melira bangla pastor ji kong sayutsü. Nüburi mapa magütsüra full time worker ji kechi inyaktsü. Arogoji nüburi nungeta melira bangla arogoji kong ali. Anungji asenok ajak ya arogo nung ni anokdang ka lir, ni atongtibang. Iba nokdang ya dang maten nung arogoji tashi mait alur ta tongtibangsa tanü anogo nungi, tanü asenok ya asen den shir ama, mipar brangshiba ama, aser chapter tasen ka lapoker ama, aodang ya tongtibangsa lanurtemi, na tashi ita alidang, tetsüng teben nung tashi ita alidang, shisatsü samai alidang, temulungjang tekolak shitak alidang, item ajakji enemshitsübaji kanga dang nüngdaka ta aji ayongzüker. Onok tambur section nung, onok ya ajanga aruba, züngdangba tapu ana lir. Aser tongnaji kiyongi balala. Onok rongnung telokati, ni lanua mapang, society balala nung tenzüktsü aja, saka ni mapang magütsütet. Kü mapa dang meranga inyak. Ano tayin kümer yimten mapa nung ni tenzüktsü aja, saka iba nungji ni mapang magütsütet, kü mapa dang meranga inyak. Arogo nung ayamaji kü mapa dang meranga inyak. Saka ni tambur kümer joko, tang tashi kecha maka. Saka kü metemerbo, pa kaba ajak ka society dang tenzük, lokti balala tenzüka aru, arogo tenzüka aru, saka parnok kecha kia manengi dang lir. Ana koshia mapangshia, tamakok, tamakok dang züngdanga, pa yimya agi tantsü tambuji, pela aliba mulungjangji, mozü tajungtiba ser alir. Saka iba züngdangdangji, pa kena danga pela maliba mulungjang onok tambur rongnung teloka lir. Aser tamakok agi Tsüngrem tenüng asangtsü makok. Teloka lir. Ni lanua asüdang, mapa ajak ni bilemba ama Tsüngremi agütsüba sempet ajak amshia tenzüker tang tashi ni ibaji mulungra bilemer. Yimten tenzükdang ni Tsüngremi agütsüba sempet ajunga amshia mapang ajunga agüja, ni mapa tajung inyaka toktsüba, ni tambur küma tokaka sa tanü lanuri iba mapaji jangartem amshia angudang ni pelar, Tsüngrem tenüng asanger ta. Arogo nunga yamaji tenzüka aruba, ni makoktsüsa, mapa tulu agütsü, aser ni mejembitettsüsa, ni shisatsü agi mayimjemtsüsa, jembi shinitsü aika aru saka item ajakji Tsüngrem dak tamang kar pa dak yutsür, pai agütsüba sempet amshia jembidang inyakdang, ajak nung takok ngua arur, ano arogoi ni inyaka toktsüba arogoi jangartema amshidang, aser ibaji angudang ni temulung pelar, Tsüngrem tenüng asanger, tebaji teloka lir. Anungji, iba abaji senior citizen ni maitang, koba tenyaktsü lir, iba mapang nungji dang lir. Iba ana rongnungji senior citizen ni aiter na koba zünga alitsü. Tenzükbaji yimya agi küm 20, mesüra hardly 30 tenzüker. Saka arishi dang lirbo küm 9, 5 ta shia li nungbo züngdangba jang tenzükba dang nungi talangba züngdangtsüsa lir. Iba rongnungji nenok koba rongnung atentsü. Aser tapensabaji ata alidang mapensaba shitsü merabangla koda asütsü. Yangji dang kü oda tayongzükba o ka ama tembanger mapepa kar shisema lir bangla metongshi agitsü mepishir, tangar shir ajak Tsüngremi moajang. Tayongzüko tajung, teloki pela agizüker Tsüngremi tsürabur taküm moajangma. Tenla agizüktsü asoshi sanüker dang asüngdanger. Tenla bener arudang asenok ajak nokdaka tadi. Tenüngsang agüja sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba pur koikati, sarasadema, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, nai anema toktsüba, tasütsü wara nungi kümzükba, tepela tela, mezüngdang mapa tela, iba tela mulung nung benarua lir. O Kibuba, onok ket nung alidang, mokomin tashi maitaki ketdangsa alitsü akok, ne sentia daki meshitetjang, aser tanü shirnokisa telaogo, tetelartem ajak Kibuba, ne yimli nung ano arishi talangba, anema aliba, ne wadang asoshi ano talidang parnok amshia moajangma. Kibuba, koikati ne dang telaner saka maka, parnoka nai moajang. Tanü, Dimapur town nung aliba amangba pur külemi longjemer, ne tela süngmong mai, onok temang, tanela, teka tela, item ajak bener ne madang arur. Kibubai moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen. Ajak amtsü. Onük, tebur junga litetba, tintet taküm, 1 Samuel 12:1 nungi 5, asen sentong nem mapang agütsür aser pai iba tekülem ajak tembanga agitsü tang pa nem mapang agütsür. Ni asenok den, onük amendaktsü asoshi Tsüngrem o tanü agüja aliba ja azünger. 1 Samuel 12, tekong 1 nungi. Samueli Israel ajak dang ashi, ajiang, nenoki kü dang asüngdangba ajak ni nenok dang angaogo, aser nenok madak chuba ka yutsüogo. Tarutsü nung pai nenok anitsü. Jiko, ni tambur aser kübu pua lir, aser kü jabasotem nenok den lir. Kü asangwa nungi tanü tashi nenok anishia arogo. Yangi ni lir, ni anema Kibuba madang aser pai mezüja shimtetba madang kuli agüjang. Shir nashi ni agi, mesüra shir katu ni agi, ni shiba kangshi mesüra ashioktsü, kü tenük shibangtsüsa, ni shiba nungi sübokrem agi. Ni yamaji inyaka lira, ni nenok nem shia agütsüdi. Parnoki langzü, nai onok mashioktsüka, mesüra mekangshika, aser nisung shinga ket nungia kecha makika. Tekong 5, Samueli parnok dang ashi, nenoki kü ket nung kecha mangu ta nenok anema, Kibuba aser pai mezüja shimtetba chubaji tanü kuli lir, aser parnoki langzü Kibuba kuli lir. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajangma. Tanü asenok den jembitsü asoshi agüja aliba onükji, tebur junga litetba tintet taküm. Asenok ajak nokdaka ta dang ni sarasademtsü. Sarasademdi nokdaka tadi. O Tsüngrem, ne o angatettsü asoshi, onok tanela tenarong lapokjangma. Ne o angashidang, tanela nung, alima shinung, anaprongla nung, tesünep taneptsü ngudakjang. Tsüngrem oji taküm o lir. Iba Tsüngrem o yagi, nisung mulungjang aneptsür, alima aneptsür, arogo aneptsür, rangben aneptsür. O Kibuba, ne o angashidang, ne kuli ne tenüng atema semdanga moajang. Yisu tenüng nung tiang nur Tsüngrem sarasademer nai mulungba manang. Amen. Tangi tanaben tashi ni, tebur junga litetba tintet taküm indang maji. Agüja aliba onük 1 Samuel 12, tekong 1 nungi 5 tashiji. Tanüba ken jembiko, karbo tanaben arua mena litsü südi, Tsüngrem o anganerbo, ano tanaben ani ibai jembir. Tebur junga litetba tintet taküm. Tebur junga litetba indang kodang jembir. Yangi, aya sanguartem atema, senior citizen tem atema, ajak atema tongtibang lir. Tebur junga litetba. Onük jagi tintet taküm ta pai loktsür. Saka Tsüngrem oji ano asenok techira lir. Yangi lanur koi ka lir, asenoka ina dangji. Tintet stage adongdang, tebur junga akümtsüsa asenok alitsü ka dang tongtibang adi. Ano yangi, tintet takümtem aika tebur junga dang mena angur. Tsüngrem tenüng dang asanger. Tintet. Tebur junga litetba, tintet taküm ta asüdang, Tsüngremi ajaba, Tsüngremi nungloktsüba, Tsüngremi nükjidong nung, tebur junga inyaktsütetba, rongrong shirong kecha madokdaktsü, Tsüngremi nungloktsüba, ajaba mapang litetba, Tsüngremi nükjidong tongtsübaji, tintet tebur tajung. Tanü onük yagi iba aginebaji na, tebur junga litetba tintet takümji ibaji asütsü. Kodang Samuelji Tsüngremi ajang, asemben Samuel, Samuel ta ajang. Jembiang mado, Kibuba ne tenzükeri angashir ta dang asüogo Samueli. Pa Tsüngrem o nunger nema liasü. Tamang nunger nem liasü, tanela chir nem liasü, taküm chir nem liasü. Anungji tera ta kecha mali, jembiang mado, ne tenzüker ya angashir. Asenok shibasa yamaji tebur junga leader jakartemtsü lir. Ajaba ta asübaji, karbo teti tatem maka kodak liatema ajatsü akok nung, nai tebur junga, tanela nung alidang Kibubai ajaba anogo asütsü akok nung, tebur junga litettsü ka dang tongtibang ajang. Saka tesasatsüka, aikati ano yamaji meliteter. Aikati liteter. Senior citizen ana den tebaibo mejakba, liba liruba nung pela litsü ni, aneba na semi jembiar. Taoba ma. Jiko tainji to, tebur junga litsü tenüngdaksa koda tanela nung indokang mano ta. Tawa tanü ni leper ato. Ana den jembi nung tenaburongji leper nung mejanga ka li. Yangi ka lung, ka yangi ka lung, leper lung. Leper nung dang ajir ako. Sarasademer toksa ni. Parnok taküm alidang, ni parnok dang tekümdangtsü shiko. Aji dang, leper nung dang ajir ako. Tebur junga litetba, tenet taküm asütsü. Jembiang mado Kibuba, ni tanela nung arnema lir. Alima asoshi nai kü nem kechi shidaksener? Kibong asoshi kechi shidaksener? Ni yangi lir. Tsübuam lir. Litettsü ka dang tongtibang. Samuel, tetsü Hanala, tatala tesensa agi süngaruba taküm tetsü ka liasü. Lai kü nem jabaso ka agütsüra, Kibuba kidang pa tezüngdaktsütsü to, Tsüngrem dang azünga shiba taküm ka liasü. Kodang Samuelji Hanala nung agütsü, Samueli na to, tamang chir ka, tetsü mangdangji pa ta loksa ja, tetsü sarasademji pa ta loksa ja, tebur junga liteta ja Samuel jagi. Shibai pei tsübur, iya shiba anga tebur junga tanü tashi liteta arua lir. Tsüngrem tenüngsangang. Yamaji marutetra li nunga, asen mulungjang nung, mi balua, tatok mishia, Tsüngrem ya agizang ta shitsü li, ajiang tenüngdaktsü. Samuel anepdang alima nung alidang, ainker ka ama inyakdang, o bendanger ka ama pa inyakdang, pai Tsüngrem o ali nung metsükdaktsü. Hallelujah. Ali nung metsükdaktsü. 1 Samuel 3:19 nungi pai nangji shia lir. Tsüngrem oji ataloktsü ta asüra jaji pa ajanga, ali nung metsükdaktsü. Tsüngrem o benshir asü. Kuli sür pa asü. Tsüngrem o atalokdaktsür. Tsüngrem o ajanga alima moatsür pa taküm jasa jaji. Hallelujah. Koda jangratemtsü aji. Praise the Lord. Tsüngrem o ali nung metsükdaktsüba jagi, Samuelji tesüngmangtsü tebur junga angu asüngdo aji. Tanela nung tebur junga angu. Liba lirong ajak nung, nüburtemi aya, jangratemtsü ka danga, pai inyaktepa ya, tanü pai kuli süba dogi ni temoatsü nguogo jada. Tentet. Tebur junga litetba, tentet rogo. Kanga tongtibang lir. Aser Samuel yamaji litettsü jaji, Tsüngrem o ali nung metsükdaktsü. Tsüngrem o senti sabai amshi. Tsüngrem o jagi shirdang shiang ta aser, pai ibaji kuli sütetaba liasü. Samuel Kibuba tsüngdang jenjang keta li, asenoka koma alir shisadangdi. Mapang ka nung, mapang ka yamai aru, Israel aser Philistia nunger raraba mapang ka liasü. Aser iba mapang ya Israel nungertem yimli lawa adok, kechiba kuli kar liasü. Nüktapang ta jabu jari jajaba purtem, mazükba purtem liasü, tongpang nungji. Ano, Baalim, Ashtarot, item tsüngrem madang abudakertem liasü. Tongpang chirba adok, süngyanglu azür ka züdang, küm 20 Israel nung azüng miaka liba mapang ka liasü. Palestine nungeri tongpangji laodaktsü, Kechiba Tsüngremi memeshiba denji maden. Anungji iba mapa nung Samuelbo item nüburtemi benshiba temenen nungji pa külemi teka amteper mao. Ai aora makatep. Pa ya shi Israel nunger dang Samuel tapu 7 nung iba indang shia lir. Temenen tokjang. Astarot, Baalim tsüngrem, Baalim ta aser Baal. Astarot jagi kechi aser tanur tajung intetdaktsür ta, rongsen kasa nung moatsür ta, iba tsüngremji dang bushia aliba tensa ka liasü. Anungji Samueli, nenoki ya indokti süra, Kibuba nenok den arutsü. Parnok ayongzük. Lokti nung asen tashi sentong, revival ka pai agütsü. Pai aritsü mesü Tsüngrem o jagi. Aser iba mapa nung Israeli ai ta aser benshia aliba temenenji toktsü. Saka tanü tongtibangji, temenen den Samuel ainkari ai aora masü. Nüburi benshiba denji pa külemi tasemer maküm. Saka pai ibaji aritoktsü. Temeimba adianutem, Samuel aba asenok alitsü, kanga dang tongtiba. Ano mapang ka aru, Philistia nungeri Israelji atsüngdokti ta aru, Mizpa nung aramen. Anungji Israel nungeri Samuel dang ashi, O lenir, onok tang samatsü. Onok makaka, Philistia nungeri tang onok atsüngdoktsü. Onok asoshi teka makangjang, sarasademjang. Samueli ayasü. Aser idangji sa san tajung ka bener sarasademtsü. Kibuba dang ayimten nüktsüma sarasademtsü. Kibuba ya angashi, Philistia nungertem, Israel nungertemi teka meyir jungi, noknagi mezüng jungi, sarasadem tashi, iba jagi keyongi dang, iba ronü jagi parnok jenshidaktsü. Iba sülen jang ano Israel nunger arawa tongmangji nüburba amak. Ya sayadia, hallelujah. Samuel kanga dang prayerful, powerful prayer. Iba mulungsen, mulungjangji pa liasü. Pa mulungjang nung yadokba sarasademji kanga dang tashi tait, tashi tait, tashi akaba liasü. Aser iba jagi pa takümji kanga dang tebur junga, tintet lenir ka ama, pa tebur junga angubaji iba jagi liasü. Tanü asen lokti maktokti aser masü no, tamajung agi. Asen lokti raksa lir masü no, temeim adianutem, ari aru masü no, item ajak nung, asen tanela nung sarasademer asütsü kanga dang tenüngdaktsü. Asen lokti nung aliba temenen aridoktsütsü. Asen kibong nung, asen kibong samadaktsüdi ta aruba temenen aridoktsür senior citizen asenok asütsü. Asen chir, asen kibong melenshidaktsürtemji, asen masü tsüngda, iben tsüngda mener, jabaso jalatem jateper, taküm Tsüngrem o shia, sarasadem tashi teka makanga anitsübaji, koda tebur tajung, senior citizen ka asoshi tajung shu tajung agütsüba, shinu tajung agütsüba, koda tebur tajung lir. Ani bilema makami inyakra. Tanela nung asenok atema tebur tajung mapaji ibaji asütsü di. Aser yamaji aliba mapang ka nung ano, Samuel anema Israel nungeri sa ano, pei nüburi pa anema o agütsü. Na, onok asoshi chuba ka agüjang, minister ka agüjang ta asüba mi. Samuel-a sümangu südi. Samuel-i ashi, tanü tashi nung, nenoki kechisa mishi, nenoki kechisa ashi, inyakdaktsünü, ni ajak inyak arogo. Ni obendanger ka, lawyer ka ama arudang, sübokrem ni maki, nashia maki ka, sana maki ka, ta shiba shia lir. Parnoki ashi, ao, nai makia ta kibo, ta shia. Nüburtemi tanga züngba laishiba nung. Koda tebur junga liret. Samuel tekülemi par jabaso ana. O bendanger mapang ika liasü. Tena toa anentsü atema ashi, nüburtem jagi. Meimchir to limitation aika dang alitsü. Saka Tsüngremi shimtetba ainker, o bendanger, par jabasotem anenang ta ashi. Saka iba mapa nung civil war adoktsübaji ana nung dang liasü ko. Saka Samuel-i, nenoki ainker o manga liasüji to, Tsüngrem yimsüsübaji nenoki maki liasüji to koda asütsü ta dang asü ko. Aser Kibuba madang, parnoki chuba ka meshiba amaji wor atataka meshitsüji sarasadema. Tsüngremi Saul chuba to chuba asütsü sayu. Nüburi meshiba amaji. Samuel-i na, kü sülen, kü chirsa chubatsü ta shia asünungbo, rara tulu adoker süla ko. Pai pa right chinokdaktsüba liasü ko. Saka aji oda mesü pai mepishitsü Tsüngrem dang. Saul to agütsü. Saul chuba yonga o, lokti ani yonga o, pai anointing agütsür külen. Todak nung Saul-i aibelen ka liasü. Amalek nunger den to rara. Aser iba raraba mapang to, Tsüngremi ashi, san teben mano, nashi teben mano, samajang mano ajak Tsüngrem ozüng agütsü saka, Saul-i Tsüngrem ozüng temulungjang rizünga mayu abenadi. Tsüngrem ozüng raksa aben. Anungji, Tsüngrem jashi, aser Tsüngremi Samuel dang ashi, ni Saul chuba asütsü magizüker. Kechiaser pai ozüng anema inyakogo. Anungji, Samuel-i indang indang tasü ta dang wor, Saul chuba dang ashia di, Kibubai na chuba asütsü magizüker ta shiogo. Nai ya itemi aibelen abenshiogo. Teben ta asüba osettem, Tsüngrem ozüng raksa nai meima benogo. Samuel-i tasü ta shitet. Hallelujah. Tanakji tanak, temesüngji temesüng ta Samuel-i shitet nungji, alimaji tebur junga liasü di. Pa ministry tebur junga liasü. Samuel Tsüngrem dang tebur junga liasü. Tanü aji ta meshitetba agi tebur ya majunger ranger to, meimchirtem ya. Lanurtem, nenok aina adotsü. Yangi senior citizen koi ka mena lir. Tebur junga shirnoki inyakta Tsüngrem tenüngsangang, nai ne mulungjang nung, Kibuba madang Tsüngrem tenüngsanga medera bilemer. Tamakoker koi ka lir, ashiko. Tsüngrem meimchir saji to. Kibuba madang asen tashimai ashitsü di. Asen mokominji ashitsü di. Kibubai moatsütsü di. Saul kodang anen, ano pa melena Dawid shimba asenoki angur. Tsüngremi Samuel tensa jembi, chisür chirong nungi shimang ta shioka to. Ti liasü, ti to kaken, kaken, kaken tarudaktsü. Yasüng, yasüng, yasüng tarudaktsü. Saka Eliab arudang to Samuel-i tenük agir bang, yasüsa he. Ya kanga dang tebur junga he. Asü ta junga he. Smart angur. Saka Tsüngremi kechi ashi, o, Tsüngremi temulungjang dang bushir ta shia di. Ta asüji, shitsütsü nungibo Samuel jagi Eliabji shimna bilemer. Saka Kibuba ozüng Tsüngrem o nung pa li nungji meshim. Eliab smart boy ji pai meshim ako. Saka last len Dawid arudang, iba ya ta shima di. Tsüngremi to yuba. Dawidji, titi nunger rongnung, tanübodi, Moab nung sana nüker, aser iba den külemi, chiko bener ta aser, sürjoker. Titi nunger tongpang ya aodang, chi sürutsür, chiyongtsü bener jajar, chiko bener nisung. Pang shima ya. Tsüngremi mulungbaji ibaji liasü. Anungji Tsüngremi mulungba nisungbaji kodang ya ta sayu, Samuel-i anointing agütsü, meshitettsü. Aser Kibubai iba nisungji amshia ya. Nisung tsüngdangbo achiriba achiba nisung aji. Saka Kibubai aji achiba ka li. Dawid. Shibai küm 40, Hebron, Israel, lima nung yimsü asü. Kibubai yokbaji ibaji liasü. Temeim adianutem, Dawidi, Samueli, tejak tebang repranga mani. Saka Tsüngrem o atalokjia, tesüngmangtsü tebur junga, nungloktsüba mapa nungji aoa ja. Ajaba nungji aoa ja. Tsüngrem nükjidongji pai ataloktsü ja. Samueli, Kibuba ya jadang, jembiang mato Kibuba, ni angashir. Na kilir angashir. Shibasa yamaji shitettsü. Tebur junga litetbaji iba jako. Jembiang mato ta sütettsü sabaji. Tamang nung renema liasü süngdo. Tsüngrem o nungji renema liasü süngdo. Jembiang mato. Shibai shitettsü. Samuel shibai parnok ti nung aliba temenen dang temenen aja. Ya tanak, ya temesüng ta aja. Asen den shia tokdaktsü adi. Na? Ashtarot, Balim külema aliba. Parnok ti nungi iba temenen denji pai compromise masü süng. Ayora makatiba ko. Kayong idang. Nenoki Kibuba bushidi sarbang. Iba Tsüngrem ya indokdi sarbang ta shia ko. Ta shianga dang parnoki indok. Senior citizen kati shir mangatsüba, tanur shiba ali asen yasoba, asen semchir shiba ali. Tsüngremi asenok tebur junga liteter ta asübaji, asen mapang nung aseni aji inyaktettsü kanga dang tongtibang lir. Tanela nung asenokji alima asoi lenir ajok lensar noktajung ka ama aliba jagi tebur junga litet ta ji ashir ya. Samuel ama asenok tanela nung renema litsü, tasü ita litsü. Alima imlaba ama Kibubar mangdang ataloktsür asenok asütsü, tenüngdaktsü. Tanü iba anogo lanurtema koika inga mena lir. Tebur junga litetba, tentet taküm nungi lanur anga temoatsü tuluba nguogo ta ni amanger, mena aliba purtem anga, Tsüngrem o sayudang, asen mulungjang nung Tsüngrem tanelai tangatetba agütsüogo ta ni amanger. Temeim adianutem, anogo mapang ya asen matar. Anogotemji kayongi dang, kera kera dang oa adoker. Asen mapang alanga tebur junga lidi. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Malitsü ja. Taochi putu yakta dang süitema toktsü. Tajaba ola anentsü. Yamai dang malitsü ja. Tanela nung tebur junga kümdang shia lidi ja. Anogo pungu terok ka süiogo, ki dedication ka nung senior citizen ka arua den. Onok külemi pelateba, chia jemteper senshi. Yashibo, WhatsApp nung aru, süogo ta. Ni kanga banga liko, ari? Anogo pungu terok ka tsüngda, ya kechi asü. O temeim adianutem, anogotemji yamaji ja. Yashi kanga dang sümanga liko ja. Anungji, anüng aliba anogotemji tebur junga litsü merangdi asenok ajaki. Tanela nung renemshia lidi. Tanela nung tara alitsü merangdi asenok. Alima shi nung tamajung masülen tara masü. Saka tajung sütsü. Asenokji kayongi dang Kibuba asoshi tebur junga litsübaji kanga dang tongtibang. Temenen madang, temenen maksür aotsüsa, tamajungbaji maksür aotsüsa, asenok takümi litettsü merangdi ja. Taküm ya ka dang ana masü. Taküm tatsüka lidang, aküm ka ama süidang, südaker süksendang tekaraba, taküm arishi aodang, tebur junga litsü merangdi. Kibubai pa mapang nung na tesüngmangtsü tebur junga yanglugo. Tamadok. Samueli Israel nunger nem tapu 12 nungji, tanü azüngba nungji, tatemlen ka shia lir, challenge ka agütsübaji. Kibuba tsübutsü, temulungjang ajak agi pa tenzüktsü. Koda pai mapa tulu asenok asoshi inyak, aji bilemteti ta dang ashia. Shibai aji bilemteter, nai tebur junga litettsü. Kibubai mapa tulu inyakogo ja. Tetsübutsü, tesensütsü, anogo jenti atendanga pai ani aru masü no. Kibubai tebur junga na pa mapang nung yanglugo. Tsüngrem tenüngsanga. Tsüngrem o ya asenok ajak moajang. Asenok ajak tenüka modi. Temulungjang nung asenok ajaki sarasademdi. Tsüngrem oi ne mulungjang nung jembidakjang. Takok koika tebur junga Kibubai na nenem kurangsemtsü Tsüngrem tenüngsang. Tamakok langka lira Kibuba dang tatok meshidi. Kibuba dang shidi, nai meimchir temenen reprangdi asübo aküm lir shinga ne tsüngdang memetentsü. Ni ajak telar, O Yisu ta shiang. Ni ajak telar, O Yisu, nai ajaba angashir. Tesem ka nung nai amshitsü, ni bendanga agütsür. Na asoshi ajak toktsür, Kibuba nai ajak toktsür. Ajak toktsür ta shibai ashitsü. Idangji dang na tebur junga akümtsü. Südak aliba temenen ajak toktsüdang tebur junga akümer. Asen takaba ajak agi Kibuba ne meyongsang na tezükti ta shidang asenok tebur junga akümer. Anünga aliba anogotem ajak Kibuba na asoshi inyaktsü. Item senior citizen tem nem taküm arishi tebur junga nung maneni moajang. Tashidakjang, tasüidakjang, Kibubai temala nungi parnok nem shilua arua shisa tasen ka nai agüjang. Kibubai temala nungi arishi bangertem arishi bentelokjang. Temang nung tashidak agi sünger mena alirtem nem temala nungi taneptsü agüjang. O Kibuba, nai maneptsütetba tashidak kecha melika. Parnok temang tenük telen ajak meshitetjang. Temulungjang teraksa nai mezüngmeshi masü. Shi temang ani bilemer mena aliba nai ngudaki. Parnok ajak nem temala nungi Tsüngremi arishi bentelokjang. O Tsüngrem, iba anogo ne o angashiogo. Ne o agi temulungjang nung taneptsü, tanela nung taneptsü nai agütsür. Shi nunga taneptsü agütsür. O Kibuba, ozü Tebu Tsüngrem, teti tatem manga Tsüngrem. Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, Jakob Tsüngrem. Teti tatem maka ne tatemba. Item senior citizen aser ano yangi mena aliba lanu lajar ajak den ne tatemba tenang. Tanü iba temeshi amung ne o angashidang, Kibuba nem tenüngsang tetushi tulu dang agüja. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulung mamalang sang. Amen. Tsüngremi nüburtem ajak moajang.